Ufike kanjani? Ufike kanjani? Kodwa kufanele ivolo Mashobane. Yakufanele ivolo. Mkhohleni shola le. Wakwazi ukuthi umkhohleni lo kubiza ungizwa. Yilo lo ungizwa. Namkho. Uphetha nge-under nje. Andifuna ngezinto. Hayi mina amasenda shawa umoya. Hawu. Uyabavunula nge-under. Hey. Hey amasenda ayabonga athi nje ngiyabonga. Ashawa umoya. Hey ashawa umoya. Ashawa umoya. Ishwayi shwayi, kuthi ishwayi shwayi. Hawu shembe. Hey. Ashawa umoya amasende bafuna ubane kade ayo sekhululeke nini. Yabo. Nawo ufuna ahlale ebophekile nje amasende. Awavela awenzi lutho. Awenzi lutho. Awenzi lutho. Fanele bashawa umoya. Hey khona. Hey Sakuthanda kweqe. Athwayise lapha phambi kwethu. Angasitholi isibhaxu. Umuntu kuvuliwe. Bafowethu ingane zethu ayinganqomi lokho. Abantwana. Abantwana. Bakoxele. Awu bashutha bonke makheba ngiyabashutha siyathokoza kakhulu bantwana kuyathokoza siyathokoza kakhulu makheba hayi akunjalo bomakheba phela kuyona iphisa le bekuvele ngekuthathwe nje Bekuvele ke akuyona macuba. Hayi akuyona iphisa iphisa uzuyibona uma usuya emlonyeni ukuthi ayinesikhokho ngaphansi. Ayikho izobeka unina macuba. Akunjalo. Yeah. Nasi intombi madoda. Amabhunga angesaba awakhethe. Awu madoda inkosi umhlohleli. Yithi abantu. Cha wona nge-under nje mfowethu. Ayidayisa ibinhle lento yakho. Uyayidayisa? Kodwa wona isiwaza awuzulu ngempendulo esemlonyeni. Isiyibonile ukuthi igaqele. Ithi cha iyayithengisa. Khona besigadeni. Kodwa basebe ithatheni usibakade kuphi. Wekhathi kubale. Ithi iyayithengisa leyanda. Ithi khona bekukubi. Yeah. Mana iphikwe phi lena? Khona lemizwe epikwe. Ipikiwe manje iqualify kanjani ukuma la ingavunumi? Kodwa ngenhlanhla yayo nje khona. Kodwa inhlanhla zabo. Mana kodwa lapho wathi yebhuxa nje phakathi kwabantwana bevunule namakhosi. Hawu ngenhlanhla bafethu inhlanhla zabantu ayifani. Ngeke kusho ukuthi iy'nwele zayo igqagqene ekhanda. Hey kodwa inenhlanhla le kodwa ithe nayo ijakhethi yayo lena yehudi. Yalibhuxa emakhosini, yalibhuxa emakhosini. Ayi ayihlatela. Iyasondela nomacingwane. Yazalwa embethe. Yayibona iyasmayile umntu iyanambitha. Idlowayo ngqo umjuluko manje. Idla ithukuthuku zayo. Idla ithukuthuku zayo manje. Yazi kangazi ukuthi umuntu uma kuthiwa udla ithukuthuku zakho uzidla bukhoma kanje. Yayibona idla zona. Idla nje zona. Iyanambitha nje. Phela lalela idlani iyelekile yayibona. Buka ziwu-4 impahla ngaphansi. Ilokhu iyelekile. Awu inambitha ithukuthuku. Iyaqala ukuva nayo vele yathi nje hayi nginenhlanhla. Ithi nginenhlanhla. Iyabhuxa. Bhuxe Hayi bafethu hayi. Hayi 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 hayi.